Kardom kedo live kelang rat don an tamunda. Non nelitum do labang ke Diphu Taralangso ladak aningkanvang ason Karbi Riso Nimso Rong Aje kebi ponji aphan non dak penapdiklo, na ladak isi kedang name ketang-ik angdeng anlo. Non ladak nelitum dak adonri athengno si dolo labang ke nelidung nanglitum theklongpo, laso adonri amen labang ke Hemphu Mukrang adonri pulo. Lasi labangso Karbi Youth Festival mate Karbi Riso Nimso Rong Aje 1974 aningkan pen pangchengsi vangbom vangbom pen nonpu an pini arni penang an labang ke 49 an nangle-iklo. Lasi moning an abang ke Golden Jubilee mate Sertalin tame karcho ponpo. Lasi non nelitum nanglitum aphan arlo nangpalut ponpo lapen arlo nangpaklang ponji aphan nelitum bor-i ponpo. Lapen arlo dak Singmirjeng achetai do, Longmirjeng achetai do, lapen ke dak Semsonsing Ingti achetai do, dak tame nelitum nangpaklang ponji aphan lapen ke dak festival mate Rong Aje sek ahut la hithi along Kula Devi lapen ke zone atum ahem lapen ke ladak department tin along tame nelitum nangpaklang ponji aphan nelitum aphan bor-i ponpo lapen ke dak Taralangso along nongnam chethangklong ilitum Karbi akhei angbong pen pulote Nothengpi ahem, dak Nothengpi Museum ta do, laso adim tame nelitum nangpaklang ponji aphan nelitum aphan bor-i ponpo. Lapen lasi pini an abang ke non la aningkanvang ason sitame penang abang ta ladak Thangthang achiklo niphai 15 pensi cheng-ikpo. Lapen niphai 15 pen chengsi niphai 19 an dak pajut pon-ikpo. Sitame chuning abang ke derik chetlo, tame penang abang ke apor ateng aningkan ateng pen achiklo ateng pen pachetongdunsi penang abang ke ladak non 15 pensi cheng-ikpo. Lasi non nelitum abang nangpaklang ponji aphan nanglitum aphan bor-i ponpo, nelitum ta bor-i ponpo nanglitum aphan paklang ponji aphan lapen nanglitum ta nanglangdun-iktha. Lapen non nelitum do labang ke dak akhelo helo zone pen kevang atum aphan kedo adim lapen ke kechinglu chingthi lapen kecho Maggi adim lahai kecho adim lahai tame ke dak Karbi Anglong Autonomous Council atum pen ahem kekim pi do, ladak ta village lo arong system ason lo, lasi dak a-zone tin atum aphan ahem isi isi pisi dak alanglitum aphan ajo kedo kesang lapen ke kecho kejun tame akejoi pen lapen kechinglu chingthi lang hai tame akejoi pen dak alanglitum aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen ladak Karbi Anglong along kedo-an akhelo pen kevang a-zone atum aphan ladak alanglitum aphan thik pilo. Lasi non ladak alanglitum ladak zone atum do-ik labang ke niphli apharman alanglitum do-ikpo, lasi niphli apharman alanglitum kedo-ik aphan dak sik dam pi tang-etlo. Lasi non alanglitum nanglelo te dak alang methang ahem along alanglitum a-zone atin ateng pen chedolong lok chotlo. Lasi non anke puthot nelitum ako kaprek nangpaklang si abang nanglitum bor-i ponpo. Itu lo. Lapen non nelitum dak tovar akung sang-ik-kok pen dan nanglitum amemo kevang ahut theklongji lake Klimsomar Parong ro apam pu la mane Children Park pu labangso arlo osomar atum kejui ahormu hai tame do lapen ke dak langmesen langmesen osomar atum aning keparongji ahormu do lapen ke lapu neli ar-e anat abang lapu self help group atum tame kene alangtum exhibition kepaklang pon lahai ahormu tame dak kebi ponji aphan alanglitum kulat hai tame dak kimpi bomlo lapen ke non ladak pangthir asai tame klem bomlo lapen non kekim kerang asai tame alanglitum kepatang an abang tang-ik lang tame alanglitum abang ketang pong deng lo alam ni nang penapdik anlo alanglitum, lasi alanglitum deadline tame dak patang sai aphan si alanglitum tame bor-i pon bomlo lapen ke hopu hithi na tame kulat na tame penan ketang na dolo lapen ke lasi lapu Karbi hemtun tame la Mizo, Naga, Kuki, Boro lahai atum ahem tame la traditional ahem tame alanglitum dak ketang an pini non nelitum tame nangpaklang pon-ikpo lapen ke non la laso Children Park adung tame ekta train soso do la osomar atum aphan aning kaparong pen labangso train kachethap isi ladak an kelang adim laso adim tame non nelitum aphan paklang pon-ikpo. Hoise. Lapen ke dak non neli aphi do labang ke Karbi hemtun lo lapen ke lapu neli arvi anat do labang ke Ethnic Village Sub Committee lo, ladak so Ethnic Village along do-an tame alangtum si dak lang chari ponpo lapen ke lapu Karbi hemtun adung abang dolo te Boro, Rengma, Kuki lahai atum ethnic hemtun side lo mane traditional house side lo, lasi non nelitum tame nangpaklang ponpo labang ke Karbi hemtun lo lapen ke lapu dolang la Naga Rengma lapen ke Gorkha lahai atum tame Ethnic Village traditional house alanglitum dak chikim pon tang-etlo. Non si alangtum niphai 15 arni si alanglitum dak kangpu pon ajai mek deng ponpo anke lapen ke dak lapu neli tovar akung abang ke labang ke hithi, labangso hithi along kulat kebi pon along hotel ta do lapen ke hormu hortar kejor tame do, lapen ke games hai non ason ball pen harlung kevar, lapen ke ason amung kaprek kaprek pathu ahin tame dak kebipon dolo. Lasi nanglitum tame vang ta theklongpo lapen ke dak hemtap aso tame isi kekim do, ladak hemtap along pen athak asapso kelang charli aphan alanglitum tame dak alanglitum kimponlo lapen ke non la ahem hai tame dak ketang an ansi dolo, non dak asapso bak pangthir tanglo pulote labangso kene ethnic village abang ke ready po la mane chok-ikpo, labang ke mo kangpupon arni vanglok lote chok-iklo, lapen lapu alanglitum kachikimo adim dolang, halaso kachikimo adim tame nelitum nangpaklangpon-ikpo lapen ke lapu hithi ni la kulat kebi atum along tame ketang-ikpo, dak penan 100 sose chot kulat an abang do-i tame, dak kulat tame hotel ta do, kopi pini ason kachethak lap dokok pusi la kene aphai abang nelitum tame nangthan thekthedetlo. Lapen non nelitum abang Nothengpi nangdampo, Nothengpi nangdam nelitum nanglitum aphan paklang. Non nelitum abang labang ke dak department atum exhibition adim alongsi dolo, dak abang ke Fisheries Department do, lapen Department of Sericulture do, Department of Handloom do, lapen ke Irrigation Department, Social Welfare, lapen ke dak Karbi Anglong along labangso Karbi Anglong Autonomous Council along kedo-an a-department atum dak exhibition kebi aphan dak alangtum chesik chedanglo lapen ke ketang-ikpo alanglitum penapdik aphan kechengsi arni niphai 15 pensi alanglitum dak kebi hai pangcheng-ikpo lapen dak officers atum tame employees atum tame dak vangpo, nangchebi, kebidun lapen nangkelangdun atum aphan tame dak nangchetoidunpo lapen ke nelitum halaso arni tame humrisi nanglitum aphan nangpaklangpipo lapen ko so department along kopipi ahormu hortar si kebi ma lapen ke kopipi langme ason, chinime ason ahormu abang nelitum tame nangpaklangpon-ikpo lapen ke non nelitum dak hithi along tame non nanglitum aphan nangpaklangpo, ladak kulat kebi adim along lapen ke lapen det Nothengpi along tame nelitum laso Nothengpi aputhak isi ni thiek pen tame neli kechini-an tame nanglitum aphan nangthanpon-ikpo. Lapen non nelitum do labang ke labangso Taralangso along Nongnam Chethangklong Nothengpi pu a-museum alongsi dolo, dak Karbi Heritage Museum. Labangso Nothengpi arlo Karbi pindeng sumpot lapen ke itum chokli chophejo lapen ke lekroi lapen keban keban ahormu hortar tame dak arlo bipon do. Lapen ke labangso a-Nothengpi chuning hetsi kangpupon lang kehai CM, Assam CM Doctor Himanta Biswa Sarma arideng pensi alanglitum ingpuponlo, laso ahut alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM ta chetongdun lapen ke EM atum ta do. Lapen ke labangso arlo non belek kaprek kaprek tame do-olang, lasonsi beleng ingkrung keban keban la ilitum Karbi atum traditional mate kosonsi